Cuk, jangan nangis. Ini kakak kasih permen. Dihabisin ya. Ih, ondel-ondel mulutnya bau. Pasti belum sikat gigi. Ayo sikat gigi dulu. Dibuka mulutnya. Gosok-gosok. Digosok-gosok. Gosok-gosok. Digosok-gosok. Digosok-gosok. Gosok-gosok. Digosok-gosok. Gosok-gosok. Digosok-gosok. Wah, gigi ondel-ondel sudah bersih dan wangi. Ayo nyanyi lagi. Oke. Ondel-ondel disuntik vaksin dulu ya. Nggak usah takut. Nggak sakit kok. Nggak sakit kan? Wah, ondel-ondel hebat. Ini kakak kasih permen. Yummy.